Weh, tuh opletnya, tinggal itu-itunya doang tuh. Nah iya itu. Boleh juga ini mah. Ciki ngendot, hai gayung, tonton sampai habis ya. Hai gayung, kembali lagi di konten Balang. Hari ini gue mau nemuin babe gua. Apaan babe gua begitu lagunya? Giliran sama anak yang sapiannya anak pertama, sama anak bontot, baik-baik banget. Segala warisan apa-apa dikasih gua nih sekarang bagian yang minta. Hah? Enak aja dia. Bun, Iya, oh si Mawi ada, lu kan minta warisan baik, tapi pokoknya udah habis. Lu mah, gua udah kasih ini itu. Kalau ada lu minta, paling gua kasih oplet. Oplet doang. Iya. Nah, kalau ini yang empang yang ini, Pak. Yang emang ini mah yang udah adek lu yang ngurusin, biarinin aja. Begitu. Iya. Sekarang lu jangan nuntut apa-apa udah. Lu mau udah rumah gua kerjain. Ya kalau empang masih sebelah lagi ora apa-apa, Pak. Lah jangan, udah punya adek lu itu mah. Coba dah, gue pinta sampai mana juga. Jadi begitu Pon. Sekarang ini mah empang udah punya adek lu si Ibu no. Biarin dia usaha nih. Ngurusin empang beri buka mancingan. Nah, dia di mari pas lagi ngerecom. Iya, gue lagi ngomong sama dia. Lagi Lu dari ngomong apa? Lu dari mana, Wi? Saya dari rumah. Lah gue kemari tadi berdua dua habis sakun, gue lagi ngomong. Ini mah dia untung-untung minta ini tuh punya adeknya si Inju no. Biar bikin dia usaha urusan pemancingan, usahanya. Di bagian saya mana? Lu bagian lu udah ora, ini si Sakun yang kebanyakan udah ngabisin, mana dijualin bae sama dia. Lah, pan Bang, gua mah udah punya bini, Pan. Ya, lu belum udah punya bini, gua emang gua kagak pengen punya bini. Ah, lu mah abong-abong anak yang paling tua, lu yang ngatur mulu. Lah kan gua mah bagaimana kata Baba kemarin? Lah kata Baba gua yang ngono, yang ngono. Lah kan kalau kita gak urusin saudara lu. Ya kan ntar bermasalah, ntar bermasalah. Ya, emang begini muka-muka masalah. Iya, Bu. Lah saya mah kagak dipikir-pikirin. Anak bontot, anak pertama, anak bontot, anak pertama yang dibagi. Sekarang saya kemarin mau minta warisan saya. Gitu. Begini yang saya ya. kagak keduman mulu, enak aja. Begini deh, Wi, kalau warisan tanah mah empang udah ora. Yang ada oplet tenoh buat lo. Oh, oplet. Iya, ya emang udah tinggal itu doang. Lah. Lah kalau sekarang lo ambil nih empang ke sana, adek lo no sinju. Empang. Ya udah biarin oplet dah. Daripada kagak, Kon. Ayo kita longok. Ya udah, ayo lihat. Tuh, Kon, lu kudu ngerti. Jadi begitu, Kon. Oplet bagian terserahin ke si Mawi. Lu udah untuk minta-minta lagi dah warisan itu. Lah, lu mah apa juga lu Gua pinta. dapetnya kayak belah pojok kono. Di belah pojok gua dandang gua lu pinta kali. Ya ono empok yang belah sono. Begitu tuh. Emang. Udah lu untuk pada ribut bae. Itu warisan juga dari engkong lu, bukan dari gua sebenarnya mah. Ya, emang sih kita mau apain? Gua pesen sama lo itu warisan bukan hanya opet doang. Segala kebudayaan gitu lo harus warisin. Kalau lo emang tinggal lo doang yang rumahnya anu kebudaya. Lo kalau dia mah ini wujud emang tadi yang tukang judi. Ya, iya makanya. Ngabisin mulu. Lagi baba mah segala apa gua dipiarain di rumah giliran kita aja. Ya. Sekarang nih gua ngebalang gua omel-omelin baba gua biarin. Kan kalau tadinya mah lu di mana-mana, Wi. Iya kan. Iya, lu buru sono buru kemari. Saya mah ada orang di belah mana orang jago, gua saya berguru begitu, Mbak. Makanya saya kan namanya saya berguru kemana-mana, pegangan kagak punya. Ya saya minta warisan dah. Iya begitu, Mbak. Saya minta bagian namanya. Ya, iya emang udah orang, andainya tuh abang lu yang ngabisin. Sekarang mah begini, itu oplet lu urusin dah tuh, lu piara dah kalau bisa mah. Bekal anak cucu kita nanti. Iya makanya. Ya, Tapi kalau saya piara dia doyan pur ayam. Ya orang maksud gue lu urusin dah. Oh kita urusin. Iya. Lu punya banda apa lagi kadang? Gua tinggal di pojokan doang itu kayak gua mau jual, Pak. Beh, lu mah. Lah gua kan mau usaha kagak ada motor, gua berabe banget. Ya lu sih lagi punya banda dijualin mulu. Lah gua mah Kalau saya lemah, ntar ngabisin, ntar mau ngabisin apa bayang lu jualin, gua mah heran. Lah kan sekarang udah Nih, punya gini saya, Pak. Kayak adek lu apa? Iya, dia mau belum ngerong-ngerong pisan baru sekarang nih, dia mau minta warisan. Gua Wah, lagi aja baru nih salah. sekarang. Jangan lu lagi, lu mah apa gua dijual? Bini lu gua kalau laku dijual kan. Lah kirain gua mah dia mau udah orang minta lagi karena gua pikir udah punya. Ya orang di mana-mana hidupnya. Iya. Tuh, lu contoh adek lu. Gua baru kagak ngerti, gua mau pojokan yang mana gua mau jual. Lu kagak bisa begitu si Orang Muna, bisa, si Muna orang- belum kebagian Muna. Lah iya Lah orang. sama usaha mau kayak apa, Mbak? Dan Lah lu sekarang mungkin lah orang-orang bisa lah kecak-kecok macul, lah kuli-kuli macul, jangan yang pada orang tua bae lu jualin. Tahu lu nggak berkah, orang tua masih ada lu minta Gue uang. bingung bini gue mau makan apa ini? Terus panen Yang panen baik bangre. Apa lagi nih? Maksud gua harus mancang lu tuh cak Ibnu. Begitu. Ya, ada orangnya pora. Mana? Lelah banget gua rasanya tiba manjat begitu doang nggak? Makanya Iya namanya gua udah orang udah tua anehnya. lagi sih tua-tua masih kayak layangan putus. Sono kemari aja. Terus bagaimana nih? Iya maksud gua mau begini. Kalau masalah warisan mah, ya emang udah gak apa-apa gua. Iya paling tanah yang dirumahin doang. Ya kalau lu mau mah nerimakan oplet no lu ambil dah. Ya mau kagak mau dah itu juga. Iya. Ini sini apa be dijualin? Lo gue mau butuh kemarin. Ya. Lah lu kan kagak ada di rumah. Lo gue udah ngomong sama Baba. Lah, gua mah kalau buat butuh, gua butuh ya. Begini apa udah kon lu ngalah apa udah mati lu? Gimana mau ngalahnya anak paling tua mah ngomong doa. Waktunya dapat yang banyak. Ah, lu udah jualin mulu. Lah Lah kawin jual lagi. GB baru yang ono doang. Lah kawin lu udah jualin lagi baik, lagi kawin lu jualin lagi kawin lagi lu jualin bagaimana sih? Gue jual tanah Lagi sih kawin pindah-pindah itu kayak kucing. Lah gue enak. Enak mata lo, apa be dijualin? Rongkah lu rongkah. Bukan gua rongkah. Sekarang begini ono empang no yang dibuka pemancingan sama ade lu Sinju udah bagianin itu mah. Oh, tong diutik-utik dia bakal usaha di situ. Orang kata gue mau jual, Mbak. Gue Itu kagak punya orang. motor, Mbak. Orang bisa itu mah dia kan sewaktu-waktu mungkin akan beliin gua rokok apa. Udah ontong kalian nyunggut itu, lu mah udah cukup. Gua kagak bisa. Sekarang itu oplet emang gua mau kasih adek lu nih. Iya, udah bagian gua. Ono mau bagian tanah si Muna, udah mau punya dia. Lu bodo amat tuh gua mau oplet orang nyelakain lu, gua mending pojokan gua mau jual. Pojokan. Pokoknya sekarang begini nih tanah yang ada udah bisa dijual. Tuh. Iya, nanti kalau gua ada orang, lu bagi-bagi tuh sama adek lu yang rapi, yang, Makanya. Iya. yang akur sama si Dara mah. Ya itu udah akur banget, Mbak. Udah kalau begini mah kita rame banget kayak pasar kemiri. Ayo sono kita ngeliat. Udah yuk ngeliat oplet dah, sama udah lelah banget gua. Mana mau maghrib lagi. Ya, Weh, tuh opletnya, tinggal itu itunya doang tuh. nah iya itu. Boleh juga ini mah. Hebat nih, gue pakai ngebut dah pokoknya. KHI, KHI kuat gak KHI? Lu ya kuat, kemana kayak yang sering gua bawa-bawa, tadinya mah galak kondangan, galak ke Tangerang gua pergi. Wah, Kalau kira ada acara. Tuh. Lu mau ontong udah ontong mengenin ini, gua kan bakal adik lu. iya. Dia mau katanya tanah-tanah bae sih emang dia. Gitu banget sama gua rumahnya dah. Kagak lu mau mikirin tanah be, ntar lu dikubur di tanah ya, Bang. Iya lah gua mau kubur di mana gua? Wah. Bini mah banyak pakaian mau lihat tapi itu. Di Triska ke orang sama bininya. Iya. Bapak mah sampai 3. kagak tahu orang buat taman karang aja. Mall pada tutup, paket tiap hari pada datang, boro-boro ngurusin laki. Sekarang mau begini Wi nih ya, ini oplet gue serahin ke lu. Lu jaga baik-baik ini oplet. Emang warisan dari engkong lu ini mah. Alhamdulillah. Iya, ya emang lu gue mau tunggu-tunggu udah lama gitu dari mana-mana lu belum juga nyampe. Iya, makanya. Kalau tanah memang gue jualnya orang tahu tuh abang lo. Iya, kita kan di Bekasi ceritanya. Tuh katanya baba lu lagi jual-jualin tanah aja lah. Kata kita enggak WH gitu. Kan dia babe kita kan main Twitter, segala Instagram, YouTube. Orang mau ngontek apa kita kalau emangnya jual tanah gitu. Saya emang nggak dibagi juga nggak ngapa-ngapa, cuman ya ada berita gitu. Ya lama-kelamaan dijual lagi lah. Saya ngadat juga pengen minta bagian, Mbak. Deh, itu mah gue mau tahun jualnya no. Ya, No, si Sakun no kerjaannya. Aja. Ya emang lu biang karanya sih. Gua baru jual ujungnya doang, belum palanya. Mata lu sempok. Nih, he deterjen, lu lihat tukang jualin tanah, baba gua. Coba. Orang sering jualin tanah orang tua jadi berantem kayak begini nih, lu tahu gak? Makanya banda orang tua jagain kalau masih bisa dijagain. Orang tua masih ada, jangan dipinta-pinta. Begitu. Tuh, lu dengar kata ade lo, lah kalau Bandanya. beneran ade lo sama lu mah. Nah, Orang mah Remon bukan Haji Bolot saya. Orang masih ada dipinta bandanya, habis banda dijualin. Doain orang tua biar sehat gitu. Amin. Lah gua mah kemarin bukannya lagi minta, emang ini udah jatah gua gitu. Iya benar, emang udah sekarang ini buat lu datang. Tuh lu urusin nanti ya. Ya ngomong-ngomong gue udah mau maghrib ini. Iya makanya emang mau maghrib. Iya. Ini juga bah, saya pinta juga bukannya saya mau ambil, saya mau jual, saya urusin. Iya. Namanya baba kan, namanya udah tua, namanya sumsumnya udah habis. Buset, Iya maksudnya, Apa, maksudnya sumsumnya udah rada dikit gitu. Ntar ini kalau Udah kotor kotor. siapa yang nyuciin? Gitu. Ntar kalau kotor siapa yang nyuciin? Kempes siapa yang ngompak? Dia bola-bola mau ngurusin ini mobil. Ah, Ah, bodo amat ah. mulu. Bandai jualin mulu. Begitu, Gayung ya. Hei, Balang pada hari ini bersama saya dan Baba Haji Rosidi di Betawi Ora. Sampai ketemu di konten Balang berikutnya dan dadah Gayung.